Кху хьалха вай ният дар цигахь билгалдира. نيته في صفتها ولا تتركه. Шен сипаташ санна ша ният билгалдаре терра, и делкъа ламаз де аша, и ца деш дита а ма диталаш боху. ولا تغفلوا عنه, цунах гӀопал хила дӀа а ма Ӏовшу, خصوصا يا أهل القرى, хӀай ярташкахь бехаш болу нах, къаьсттина шуьга боху ша боху. ТӀаккха къаьсттина ярташ тӀехь бехаш болуш болчу наха дан дезаш ду иза. ТӀаккха لأن الجمعة, хӀунда аьлча и рузбан ламаз долу дера, لا يجوز فيها على ما مر فيه من شروط كون الموضع مصرا, хӀунда аьлча вай хьалха ма-дийццара, и рузба деш йолуш йолу меттиг гӀала яц. ГӀали бехкамаша вай хьалха билгалбелла йоккха меттиг хила еза иза, тӀаккха дӀахӀоьттина низам хила а деза, цигахь шарӀ низам хила а деза, имам хила а веза, тӀаккха и санна долуш долу белхаш хила а деза, Мисар вайна ма-хаъара вай кхузахь йоцуш ю-кх. فلا تجوز في القرى, шахьаршкахь мегар дац шуна. Делкъа ламаз ца деш Ӏа ярташ тӀехь мегар дац шуна боху. فأقيموا الظهر, делкъа ламаз де аша, بعدها, и жумӀат шаьш динчул тӀаьхьа, рузбан ламаз шаьш динчул тӀаьхьа, делкъа ламаз де аша, ولا تنظروا إلى من تركه, и дуьтуш волуш волу стаге дӀа а ма хьежа шу. И дуьтуш берш хир бу шуна. من علماء الغافلين, гӀопал хилла болу Ӏеламнах, шу тилуш, шайна хууш, ца хууш дуьйцуш болуш болу оцу Ӏеламнахе дӀа ма хьежа шу, والعوام الجهال, тӀаккха хӀумма хаа а ца хууш, жехӀил болуш, дукхах болуш болу наха ца дора бохуш, оцаьрга дӀа а ма хьежа шу. وترى كثيرا من العوام والجهال, вайна юкъахь лелаш болу дуккха нах, жехӀил нах а гур бу хьуна, тӀаккха يفرون ويخرجون, оцу ламазах и дан а уьдуш, ара а буьрзуш, من المسجد بعد سلام الإمام, имамо салам деллачул тӀаьхьа оцу маьждигера уьдуш болу нах дуккха а гур бу. مثل المنافقين, мунафикъ стаге тера, хӀунда аьлча пайхамар аьлла, صلى الله عليه وسلم, бусалба стеган кица маьждигехь муха хир ду аьлча, хи чохь болуш болу чӀеран кица хир ду цуьнан аьлла. Хи чохь чӀара паргӀат ву, шена луъучу баха а бан, чӀогӀа цуьнан синтеме хуьлу цуьнан. Оцу кепара хир ду мунафикъ стеган кица маьждигехь аьлла. Цундела и санна болуш болу нах дукха гур бу шуна боху. Оцу маьждиг чуьра катоьхна, оцу имамо салам лушехь ара а бевлла, бовза лууш болу нах дуккха а гур бу шуна, цундела уьш бовдара алий, шайна дага хӀума ма даийташ. Ткъа бусалба стеган кица маьждиг чохь муха хир ду аьлча, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, тӀаккха чӀара санна паргӀат хир ву аьлла бусалба стеган кица. Ткъа мунафикъ стеган кица, цхьа клетки чу доьллина долуш долу хьоза дуй, цхьана гура юккъе а доьллина, арадала йиш йоцуш, детта долуш долу гаттонехь, оцу кепара хир ду аьлла мунафикъ стеган кица маьждиг чохь. ЧӀеран кица санна хир ду аьлла бусалба стеган. Цундела цу тӀе доьгӀна боху.